Kei pen Sia Joseph Hal Kap Thang hi a, tunin ka mi siangtho pen Joseph hi in ah, March kha 19 ni pen Maria lawmpa siangtho Joseph pawi ni ahih manin ah, kei pawi ni, kei mi siangtho pawi ni zong suak ahih manin ah, hih RVA tangkona thu a ngai a en mi khempeuhte masa in ah kong nusiat hi. Tuni in ah Pasian in bang theisak nuam hiam cih leh, ama nasem ding mite, ama geelna thute a sem ding mi khat peuhpeuh pen Pasian in teel hi, siangthosak hi, cih pen hong hilh nuam a. Tua man Lai Siangtho masa ah Samuel a lian 7, Samuel nihna a lian 7, a neu 4 pan 5, 12 pan 14, 16 te ah, hih lai-ah David Pasian in Israel mite a cing a kem a makaih ding, a galte a zawhpih dingin ah Pasian in ah a teelna sathau a nilhsakna thu le Paul mahmah in zong Rom thuite kiangah i pu Abraham thupha a piakna le ama suan le khak panin ah leitung mite in ah nuntak tawntungna i ngah theih nadingin kamkhapna a na piakna thu Paul in na na gen hi. Tua ahih manin ah tuhun in ah mi tampi in ah Maria pen Jesu a pian ma in ah Joseph in luppih lo a, ahi hangin ah Jesu a pian khit teh luppih in ah ta zong nei in ah hih lai-ah na sanggamte in innpuak ngak hi ci-in ah Jesu lo sanggam tampi zong nei hi cih khawng in ah a gen om a. Siangtho Joseph pen ei leitung nupate nu le pa bang, pa bang lel in ah, ta tampi a nei bangin zong na gen uh hi. Tua Pasian, a lamdang Pasian, vaihawm siam Pasian, lamdang thulak Pasian in ah a geelkholhna thute pen nakpi takin lamdang in ah mihingte tel zawh ding le theihcian zawh ding zong hi lo hi cih pen i tel ding ka deih mahmah hi. Tuni in ah Mate a lian 1, a neu 16 pan 18, 21, 24na, Mate a lian 1, a neu 16, 18 panin ah 21, 24na i et ciangin ah, Jacob tapa Joseph hi a, Maria pasal hi-in, Maria sung panin Messiah a kici Jesu hong suak hi ci-in ah hong gen hi. Hih lai Jacob tapa ci-in ah khang thu hong sut hi. Tua lai munah thupi mahmah in i ngaihsut dingin ah Pasian in ah Maria le naungek Jesu pen galte dawimangpa khut sung a tun loh nading, a thah loh nadingin Pasian in Joseph a teelna thupi takin ah Lai Siangtho sungah hong gen hi. Tua man Joseph pen mi mawkmawk hi peuhmah lo in ah Pasian i teel ahihnate i theih ding kisam hi. Tham lo in ah Jesu le Maria pen Rome kumpi ahi Kaisar Augustus in ah a thah sawm lai in ah Joseph in va taipih in ah Egypt gamah va taipih hi. Tua man Jesu le Maria a honkhehpa ci leng zong kikhial lo ding hi. Tua man Kha Siangtho amah a gaisakna thu Maria in pen teltakin thei a, a lawmpa Joseph in ah lumkhawm lo uh ahih manin ah, ci le sa, si le sa kigawmna om lo ahih manin ah Maria gai hi cih a theih ciangin ah Maria pen taisan sim sawm, mak sawm hi. Tua bang lungsim a neih ciangin ah Pasian mah in ah vantungmi sawl in ah, vantungmi in ah, Joseph aw, lau kei in. David suan Joseph aw, lau kei in. Maria in na tenpih ding lunghimawh kei in, ci-in ah vantungmi ngiat in Joseph hopih hi. Ama gaina pen Kha Siangtho gaisak hi, ci-in ah Joseph kiangah zong na hilh pah hi. Tua ahih manin ah hih lai munah i tel dingin ah Kha Siangtho gaisak ahihna thu i ngaihsut ciangin ah, Jesu pen pasal sisan pha lo, nu sisan hangin ah mihing suahna hong la ahih manin ah numei suan zong kici hi. Hih a khangsimna i et suk ciang zong Joseph i zi Maria sung panin ah ci-in ah a suahkhiatna numei pen hong pulak hi. Tua ahih man pasal sisan pha lo, nu sisan tawh mihing suahna hong la ahih manin ah numei suan ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua bek tham lo-in ah amah nau a suah ciangin a min ding zong Jesu na phuak ding hi ci-in Pasian in vantungmi Joseph hilhsak hi. Tua naungek pen a mite mawhna uh panin a honkhia ding pa hi ci-in zong hilh pah hi. Joseph a khanlawh ciangin ah Maria a kep ding, a tenpih ding pen lungsit nawn het lo-in ah hangsan takin Maria hong kem suak pah hi. Tua ahih man Maria nau hong suah ciangin zong vantungmi mah in ah hopih in ah, Keta kumpipa Kaisara Augustu in ah a thah sawmna thu pen Pasian in tel lo mahmah ahih manin ah vantungmi mah sawlin Maria le a naungek ahi Jesu pen taipih ding, Egypt gam ah taipih ding hilh pah. Joseph in zong nu Maria le Jesu pen hong taipih in Egypt gam ah hong bukpih hi. Tua ahih manin hih thute i ngaihsut ciangin ah Joseph pen bangzah ta thupi a hiam? Amah pen singkuang bawl mawkmawk hi lo-in ah leitung mi khempeuh hong gum ding tapa Jesu pen hong kem, hong khoi, hong picingsak pa. A nu Maria zong Pasian i teelnu mah hi a, tham lo-in ah Joseph zong Pasian teelnu hi. Tua ahih man Pasian a teel mite pen siangthosak ahihna thu zong i mu thei hi. Tua ahih man Roma lian 8 a neu 28 ah Pasian in a geelna tawh kizui a, sapna a ngah a it mite adingin ama sepna khempeuh in hoihna phatna a piangsak ahih lam i thei hi ci hi. Tua ahih manin ah Pasian in a teel mite pen hoihna, leitung mi khempeuhte adingin hoihna phatna a pian nadingah Pasian in Joseph na na samin na teel hi cih pen i phawk ding kisam hi. Roma lian 8 a neu 3-na, amah in a ciaptehsa mite a sam hi ci hi. Pasian i ciaptehsa ahih manin ah hih Didache a kici laibu khat ah pen Maria a nu le a pa si khin a, amah pen siampite kep ahih manin ah hong picin nungak no hong hih lian ciangin ah pasal a neih kul inn luah ding hi ta ahih manin ah ci-in ah ngaihsun uh hi ci. Tua lah Judah minamte sung panin ah Pasian adingah kipumpiak geh banga a kisiangthosak tangval 12-te samin ah Jerusalem temple ah paipih in ah ciangkhut khat tek tawisak in ah, tua ciangkhut pen Pasian tau ah nga dimdiam in ah, tua lah siampite in thu ngen in ah kongkhak cip in ah ni 7 a cin dongin ah tua bang thu ngen uh a, a ni giat ni siampite a va lut ciangin ah ciangkhut dang khempeuh tuk in ah siangtho Joseph ciangkhut pen tuk lo Pasian tau tungah kingam in ah na sel in ah vakhu kang na tuang hi ci, na paak hi ci lai ve. Tua ahih manin ah hih pen Pasian teel hi ci-in ah, siampite in zong Maria lawmpa dingin ah na na kipsak pah uh hi ci zong, Didache laibu sungah na na at hi. Tua ahih manin ah amah in a ciaptehsa mite a sam hi, a sapsa mite zong amah in dik a tangsak hi ci mawk hi. Pasian in dik tangsak, siangthosak ahih nungsangin ah mi mawkmawk hi lo, a siangtho mi, Pasian Tapa Khrist a kem a picingsak ding pa ahihna zong i theih ding, i upngam ding zong thupi hi. Tua bang a dik a tansak mite amah in a minthangsak hi ci. Tua ahih man Joseph kiangah thungetna Khristiante in kinei a, tua Joseph a beel lo, thupi a sa lo mite pen Pasian vaihawmna zong a thusim lo mite tawh kibang ding hi. Roma lian 8 a neu 33-na, Pasian in a teelsa mite kua in mawh hi ci thei nawn ding ahi hiam ci hi. Pasian in Maria le Jesu a kem dingah a siangthosak mipa le a teelpa pen kuan mawh hi ci ngam ding hiam ci-in ah Paul mahmah in ah Rom mite kiangah, nakpitakin Rom thuite kiangah na hilh hi. Dik a tangsak pen Pasian ahi hi ci hi. Tua mah RC-te i diktansak zong hi tuan lo. Nungzuipite diktansak zong hi tuan lo. Siampite diktansak zong hi tuan lo. Pasian in a siangthosak, a diksak pa pen Joseph, Maria le Jesu a kem a hu, a khoi, a picingsak Joseph pen Pasian teel hi. Tua ahih man Pasian teel mipa pen a siangtho hi a, a vangliatna zong hawmin zong a minthangsak hi. Ci ahih manin ah thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian i teelsa mite kuan mawhsak zo ding hiam? Hih lai-ah dik a tangsak pen Pasian ahi hi. Kuan mawh hi ci thei nawn ding ahi hiam? Ci-in ah Rom 8 a neu 33-na na cih mah bangin ah Pasian i diktansak, a siangthosak mi cih ciangin ah mawhna bawl hi. Ei midangte mawhmawh bang lo in ah Pasian in a na teelkholh, a na koihkholh mipa ahih manin ah Jesu le a nu Mari a kempa dingin Pasian in a na siangthosak, a na diktansak, vangliatna na piak, a na minthansak pa ahih manin ah siangtho Joseph pen Maria le Jesu a kem zo pa ahih mah bangin ah ei Khristian khempeuhte zong hong kempa, hong gumpa Jesu le a nu a kem bitpa ahih mah bangin ah eite zong hong kem tawntung ahihna phawkin amah tawh lungdam ko-in ama kiangah huhna hehpihna tengin siangtho Joseph aw hong kem in ci-in ah, nakpitakin amah kiangah hong thu i nget ding kisam hi. Tua ahih man pawlpi in ah siangtho Joseph pen pawlpi a kempa ci hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen pawlpi i lutang hi a, ama pumpi pen pawlpi hi. Efesa lian 1 a neu 23 i et ciangin ah tua pawlpi pen na khempeuh, na khempeuh kicingsak pa, kicinna Topa pumpi hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah tua Topa Jesu pumpi ahi pawlpi pen Joseph in ah Topa Jesu a kem mah bangin ah pawlpi zong tuni dong hong kem hi. Tua ahih manin ah lauhuainate ahi zongin tu laitak a coronavirus i lau mahmah natnate nangawn zong hoihtakin amah belin amah kiangah thu ngen, huhna ngen leng zong hong kipelhsak thei lua hi cih pen i up ding thupi hi. Tua ahih man Pasian vangliatna pia ahi nungsangin ah vangliatna i cih na khempeuh tungah a sang pen thupha ahih manin ah tua vangliatna in ah ama piak vangliatna, Pasian piak vangliatna hangin ah eite mawhna le sihnate pan zong hong honkhia thei a, amah a lauhuainate panin zong hong kem thei tawntung hi. Maria le Joseph zong a that ding kumpite in bangzah tan galkap honpite hanciam mah taleh Joseph zangin ah Maria le Jesu pen hotkhiatna ngah masa hi. Tua ahih man tua panin ah, Herod si hi, Herod si hi, Herod si hi ci-a vantungmi in a gen khit ciangin ah, Egypt gam panin ah hong ciah kik pan Nazareth ah hong teng uh hi cih i phawk ding thupi a. Tua ahih man siangtho Joseph pawi March kha 19 ni pen leitung bup Khristiante in Maria lawmpa siangtho Joseph pawi ci-in a kipsak ni hi cih phawkin Joseph min nei khempeuh zong Happy Feast Day ci-in ah kong nuhset hi. A telsiam le Joseph zong thupi san Pasian a teel a siangthosak pa ahihnate phawkin amah belin zong thu ngen ciat ni ci-in ah a kihanthawn hi hang.